ça c'est de l'intérieur ça. Ils font beaucoup de concerts dedans. Ok, la famille. Il y a quelqu'un qui fait pipi. Hours enough. But, yung ano po nila signs, hindi masyadong very clear. But, pag dito po sa France, when you have, sa Reunion po maganda kasi ang gaganda ng ano, ng signboard. Talagang, ano, ayan. We're going to follow this sign, the yellow one. So, kailangan namin hanapin yan lagi. So, yun. Katabi ko si Sam. Chateau. Kita yung tuktok. Pawis na po ako So, pawis-pawis ano po siya. I mean, Bukidnon. Pataas. Yan, pataas. Kaya medyo nakakahingal. Very hot. Ha? No. À gauche? Ah, le chapelle c'est à gauche. Ah oui, c'est le chapelle Saint-Laurent. Saint-Laurent, ça ramasse dans la part d'être. On va faire une boucle, on va revenir par là après. C'est pas les clients quoi. View ng Argelès. Kung gano'n ako kapawis. Pawis na pawis si Manaya. Tagal na hindi nag-hiking. Tingnan niyo po yung pawis ko. Grabe. Yung view ng Argelès-sur-Mer, no? So, tira po kami ng almost 4 years and a half here. Kaya dati, alam din ni Frank yung mga places dito kasi naging military siya dito na po. So, ayan. Hey! Sam, ang buhok niya. Grabe. Kailangan ng suklayin. But, you know, yung last time namin nag-hiking kami, maliliit pa po sila noon. Kasi after po, syempre, si Ursh nasa ibang lugar na po dahil university. Tapos ako naman nag-work. So, really don't have time para yung ganyan pong whole day. Kasi yung off namin ni Frank hindi masyadong parehas. That's the thing. Pero ngayon, okay. Medyo enjoy namin yung mga bata kasi syempre, paalis na po sila. So, small. No, c'est pas ça? Okay. Medyo narrow na po yung ano niya.
Yan po yung pupuntahan namin. 30 minutes lang pala. Ang ganito. Medyo masukal po siya. Hindi na pwede po sila mamindad. Hindi na po pwede. Kasi ang daming bato-bato. Bato-batoy. Elle a dit attention sanglier. Hein. Ah ouais? Ouais. Je savais pas qu'il y avait ça ici. Si. Tu te rappelles? Wow, il y a des mouches. En vrai, saucisson sanglier, c'était pas mal. C'est bon. Front minute tong sasang. Wow. Parang maganda, wala, hindi mainit. Parang sun. Kasi, yan, puro trees. Papi mami no. Moi, c'est limite alors là. Toi c'est limite. C'est pas. Puro rocks. Rocky. Tsaka daming roots. Hingal. Hingal ako. Medyo, ha? Ayan. Tapos na yung ano, pataas. Parang patag na naman. Like, that ici, il y a des precious stones, non? T'as vu ça? C'est un truc de sanglier. Ah oui. Ouais. C'est là, gars. Ouais. On fait avec l'autre. We have many boar, wild boar. Tingnan niyo po, oh. Quoi? Oh, ah. C'est bon ça. On peut boire un petit coup. 25 minutes encore. Ah, tu finis pas avec la GoPro? Elle a fait que 5 minutes. Elle a avec Sam, tu vois. C'est plat. Nagamit ni Sam yung GoPro. Kaya lang ang hirap pong i-charge yung GoPro sa ano namin kasi ano po, tawag nito, ayun na ang wifi namin. Wala pa kaming, what's that? The fiber. Yeah. The fibre. I don't have the fibre.
Il faut qu'on trouve un souvenir. Hein? Non. Souvenir de Hoche. Tu peux récupérer un sanglier. Okay, et Sam wants a wild boar. D'accord. Wild boar. C'est bon ça. Ba, sanglier. C'est ça un boar? Yeah, wild boar. Ah, un boar plutôt? Boar, B-O-A-R. Non, c'est B-O. A-R, boar. Ça, c'est sanglier. Ouais, sanglier. Ah, attention là. Okay, c'est Ballis John. So we have to follow all that. Wala naman masyadong intersection, so hindi ka naman maliligaw. So may mga naliligaw dito. Dati may mga Spanish na hikers na naliligaw po. So they spend one night in the forest. Kasi hindi lang, may mga iba naman talagang medyo malayo na po, mga almost 20 kilometers. What's that? It's a bit, wow, deeper of the forest. Kia. Uy! Ito, Diyos ko po. Bukaka. Bukaka. Wow, rocky, yeah. Tahimik ka. Walang nagjo-joke ka. Yeah. Always in the right path. Dahil yan, sinusundan natin yung yellow mark. Yan po yung surroundings. Yan. Maganda lang. Dito hindi mainit. Kasi sobrang init na po ngayon. Summer kasi. Kaya lang, ang pangit naman pag autumn sa France kasi hunting season po. So may mga places na medyo delikado mag-hiking gawa ng mga nag-hunt.
Kasi ang dami po ditong naghahanta during hunting season. Isa second na sports po dito sa France yan. So, hobby. Kaya medyo delikadong maligaw ang bawa. Medyo ay. Ganito, hindi namin maintindihan. Ila di ikuti for war. Listen and you'll see. But we listen but we don't see. Sama pa tu arrêter. Hein? Nasa nakagpro. Pababa. Itong pababa naman po ngayon. So, ibig sabihin pagpabalik, medyo Sasi! Apa yung ribyan pa, duko? So we don't know if we go back or we just ikuti ipolvar. Look at this. Si Umat, no? C'est marqué quoi le panneau? Là. Mais c'est où? Là. Là-bas. Regarde là-bas. Regarde, un sur l'arbre là-bas. Ah oui. T'as quoi? T'as une X. T'as quoi? X. Non, 3 pas X. Donc encore 25 minutes. Encore? Mais franchement, leur panneau, c'est nul. Ça leur 5 minutes. C'est filmé là. Et après, il a dit encore ça. Oh bah, walang katapusan na. Je vais te filmer là. Nol, eh. Diyan. Kasi sabi niya, nakakatawa kasi yung signboard. Sabi nila, okay, 30 minutes, tapos di, okay na. Sabi niya, 5 minutes. Tapos nung nakita namin another Ano? Ikuti. Coucou! Wesh. Wow, this one is Kakachubao. Yan, may wild boar dito kasi kita nyo naman yung daanan, bungkal-bungkal. Wow, what's the tree? Wow, it's beautiful, the tree. Wow. Another 25 minutes to reach the 2 hours and a half. Pero alam ko 2 hours and a half all over na po. All together, pabalik sa car. But sometimes you have surprise. So we have to bring talagang water na po, lalo na kung summer, kasi may mga places na walang source na water. Minsan kasi may mga ano po, I mean, you have this hiking na you can find some water na parang source, but here I don't think so. Non, peut-être de ces courses, ils sont utilisés pour le médicament, non? Il y a un truc comme ça des fois. Wow, ganda. Ganda po ng trees. Yan po yung mga trees dito. Ano po to? Sa Argelès-sur-Mer na po. Near Valmy.
Château de Valmy. Yan. So, yung gusto mo. Les Français qui voulaient faire des randonnées. Hein? Elle est vivante encore parce qu'elle est feuille. Mais il est bizarre. Mais quand tu regardes le tronc, il fait vraiment mort. Ouais. Oh, t'as vu là, à l'intérieur, c'est moisi. Ouais. Et je voudrais prendre une... Regarde, t'as vu là derrière aussi. Ça. Mais je me demande s'il n'y a pas vraiment, regarde, on dirait qu'il y a eu un incendie quand même, c'est pas la même couleur. Ouais. Et là, on a pas enlevé le... Non, je crois qu'il a enlevé la peau. Tu sais, ça. Peut-être il utilise. C'est tombé. Peut-être il utilise, tu sais. Parce que c'est bien, hein, tu sais. Ah, mais c'est pas la même couleur là. Ouais. C'est bizarre. Oula, je suis parti. Ouais. Elle a disparu. Ça. Iniwan kami. Where are they? Where are they? Ayun. Frankie, il est rapide, hein? Il profite pas autour. Mais j'aime bien regarder. Des fois, je l'ai vu le nid. Oh, ils sont même pas vus. Non, c'est vrai, il y avait un oiseau. Mais ouf. Ils sont rapides. On avait un truc, mais vous êtes raté. Ah? Ah ouais? Ok. Bango daw yung bulaklak na puti. Nakita ko yun din eh. Parang sampagita. Yan. Wow, ang bango nga. Ça sent bon? Ouais. Ça sent bon, hein? C'est quoi? Wow. Wow, mainit na. Yeah. Yan, dagat. It's the sea, no? Dagat po ng Argelès sur Mer. Yan, nasa taas kami. Je sais pas qu'est-ce qu'ils font. Il y a un bébé chien. Ah ouais? Un super bon chien. Ouh, c'est quoi ça? Qu'est-ce qu'ils font? Est-ce que vous êtes vu? Le panorama. Qu'est-ce que vous êtes vu? La vie. Regarde. Bon, on l'avait là-bas aussi. Ah, c'est beau le feuillage des petites branches. Ok, on a compris. 1 kilomètre à pied. Ça y est aussi le solier. Qu'est-ce qui se passe? Elle a vu. On va faire un selfie. On fera à la chapelle. Ah oui. Faire un selfie. Just inside the forest. Many crickets. Okay. Bowels joint. Wow, what's that? A picnic? Where's the chapel? Excuse me some. Chapelle, alors 15 minutes.
partie. En quoi? Nako, si Frank na naman. This papillon. Look. Oh, c'est parti. Yan. Donc, il fait, je sais pas. Daming, ano, sa tingin ko mayroong water. Kasi maraming butterflies, so it makes you have some source of water. Okay. Military instinct always wants to go more farther and farther and farther. Ah? Y'a quoi? Y'a pas de loup? Ah oui, c'est pas pareil. Ah mince. Il est pas pareil. Ayan. Tayo namin kasi sina-check ni Frank yung place if there's something new. Ah, what's this tree? Ruins. Only the chapel. We'll see what kind of chapel we're going to have. Malapit na. Wala po ditong plants na pwede nating ninukin, no? Joke. Wala. Kasi sa Reunion, along the way, ang dami pong mga wild plants na you can bring home. But here, it's nothing. It's just these trees, some firewood, but we don't need any firewood dahil dami nating firewood. Alam po pagka nag-hiking, yung shoes po talaga nyo yung pang-hiking na po, medyo mataas. Para pangit po kasi yung road. Maraming rocks, maraming ugat-ugat yan po. So you need a nice shoes for hiking. Yan, bakit na naman ako konti. Jasap! Ay, uy! Mong bag. Si Mal. On n'est jamais perdu. J'utilise la GoPro Sam. Il est là.
Wow. Avec la GoPro. Wow. Elle est où? Combien la deuxième? Derrière. Ouais. Wow. Wow, mainit na. Sobrang init. So, I'm the command of the Expedition Magellan. So, still here. The mark, yellow mark. So, hindi tayo naligaw. Nasa likod ko sila. Nasa likod ko sila. Is this ang aking Rocky? Ay, Rocky. Yan po, medyo Rocky talaga. Padaanin natin yung mga randonneur. Wow. Ah, ça c'est de port. Ouais. Ah, c'est ça le château? Ouais. Que c'est vilain. C'est vilain, n'empêche, hein? C'est vilain. C'est quoi vilain? C'est moche. Allez, comme nous Yan, dami pong trace ng sanglier here. Wild boar. Kaya lang masyado po nilang hinahunt dahil ang dami na daw po and distract daw yung mga farms and all that. But nakakaawa naman. Yan lang. That's minsan nakakita po kaming baby boar. Parang marami ding against, but you know, you can't stop. Yan. Ano ulit kami? Palilim ulit. Hindi ganong kaliit. May small part na medyo exposed ka sa sun, but natulong po kasi medyo mainit na talaga. Yan. Yan po yung rock. Hindi na pwedeng isama dito si Ma'am Indad. Kahit nga ako hirap ng konti. Joke. Hindi naman, hiningal-hingal lang tayo kasi syempre matagal tayo ladaanan. Wow. Marami din. Sisam. Kung huli. Pahuli ako. Kasi I take time to see things. Din yung ano po nila kasi yung 15 minutes nila non-stop pa. Wow. Maybe we arrive. Maybe. I don't know. Pero parang kapatagan. So I think we arrived. Let's see. Déboucher sur une piste sur la gauche, descendre jusqu'à la chapelle, donc bon, c'est pas loin, là, même pas 2 minutes. Atteignez les descends de monument, descends. Et ça c'est quoi? On va remonter après, là. Pourquoi? Il faut revenir sur nos pas. On descend comme la même que tout à l'heure. Non, on va faire ça. Là-bas, on va remonter là-haut. Pourquoi? Là, on est là. On est comme ça. Ah oui, non, non. Yan, malapit na tayo sa chapel. We're going to visit the chapel Saint Laurent. So, ewan ko kung gaano na siya ka-old, but we will see. Yan, after
hiking. We're here at last, but I don't know if it's open kasi usually it's always closed. Huh? Chapel. So it's the chapel. Ayan, pero naka-closed po siya, no? Ayan na yung chapel. So, ayan. Okay. So, I mean, they're taking this off. I don't know why. Yung trunk na to. I don't know. Oh, maybe it's the birds. No? Is it the birds to do that? They eat the... des aigles. Yeah. Inside. Maybe. Des aigles d'Oreillon. Yan, medyo maganda. Ang ganda po ng stones niya. Yung stones na ginamit sa il y a quoi dedans? Ah, il explique. Saint Laurent. Comment ça s'appelle? Vous voulez voir la cabane pastorale? Non. Salut. Ah? Bien sûr. Bien sûr qu'on... C'est magique, c'est magique. Pastoral. Oui. Eh, Sam. Di pa itubig. Naposte. Ni Lewis. Where's Lewis? Ah, je sais pas. T'attends Lewis? Non. Lewis! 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 Non, sans table. Attends. Viens, on descend! Ouais, c'est trop loin de toute façon. Il n'y aura pas une belle baraque. Hey, prends un pierre plate, Sam. C'est un pierre plate. Ça va être trop long. C'est quand tu fais des barbecues, c'est bien ça, un pierre plate comme ça. Ah ouais, je vois, c'est comme ça. Ah, c'est galère à trouver. Non, il est sympa, c'est trop loin là. 100 mètres, c'est pas beaucoup. T'as trouvé? Ça c'est franc, ganyan talaga. And I have more patience because lahat niya gagawin talaga. Kaya yung sometimes when you have a hiking like it takes 18 kilometers, it will end up like 25. Kasi pinupush na pinupus. Literal kasi itong bubuk na to eh. Ayun. Wow, where are they? Wow, there's a cabin here. Look. Cabin. Ça? I don't know. Vous êtes où là? Hein? Vous êtes où? Ah, ça c'est quoi? On a perdu. Elle ne répond plus. Il n'y a même pas de chaise là-bas. Ah bah ils sont là-bas. Tiens.
Wow, un gros caca de cheval. Ça pour une baraque en pierre, bah putain. C'est une baraque pastorale. C'est quoi pastorale? Pastorale. Ah, elle est bien là. Elle est belle, elle est bien. Wow, elle est pas mal quand même. Ah ouais, attends. Wow, nice. Nice barak. Like, look at that. Wow. Ganda. Dami pong ganda rin ha. Les dents, moi, pas peur. Okay, Livish, you live here for 1 year. Ayan na po, napaputo yung tatlo. Merci beaucoup. Merci. Atong tulisang. Over kami dito, kumain kami ng fruits, but you bring all your basura ha. Putong ano to. Tingnan niya. That's Pastoral de Caban. Ay! Atong ma! Atong! Okay, ito ang ating tutulugan mamayang gabi. Ito kami matutulog. Ay! Allez. 3 francs, no? Tu vois pas? Okay, that's the cabin for tonight. Toi, je veux faire pipi. Avance. Non, je veux faire pipi. So we take another chemin. So maybe we're not sure if it is the right chemin. Ah, c'est l'écureuil. Bah, il est mort? Là, l'écureuil, là. Where? Non, c'est un oiseau. Ah ouais? Where? Non, pour moi, ça fait trop. Ça fait trop pour que ce soit un oiseau. Il est mort? Non, non, c'est un écureuil. Bah, il est où? Il est derrière les branches là-bas. Derrière les branches, là. Je vois pas. Non, il est caché. Tiens, regarde, hop. Ah oui. Il vient de sauter. Oh non, il est blessé. Ah ouais? Ah Son ouais. aile droite? Ouais. Ah ouais. Il est blessé. Oh, le pauvre. Oh, Sam, il est blessé en fait. Mais tu peux pas attraper. Si, son aile, elle a. Quick, quick, viens ici. On va te soigner. Ouais. Non, mais tu peux pas attraper parce que lui. Non, mais je vais prendre une pierre et la Non, n'importe quoi. Il est où? Là-bas. C'est ton bad boy. Oh, il est là-bas, mais on peut pas attraper. Lang pagpauwi, pababa po. Kaya hindi ka nahihingal. Mas gusto ko pagpababa. Tapos hinihingal ako eh. Pagpababa, no. Easy. Easy target. May nadulas. Ay, hindi. Kala ko nadulas ako. Ang ganda yung mga bato dito. Yung parang old na bato. Lapit na kaming tapos ang aming random. Thank you for watching. Maraming buong salamat sa mga subscribers at mga nanonood po. Maraming pong salamat sa mga sumusuporta po sa aming magkakapatid, the Farmer family. Thank you po. Si Osh Papa's girl.
ano po, kahit mainit pero may hangin, kaya hindi po ganun kainit. So, po. At may part na medyo shady, so, ayan. Ayan. Iba po yung pauwi. Ayan yung, wow, slow, look at the rock. Sila malayo. Dahil kasama kasi inintay nila kami. Ganyan talaga sila, oh. Wow, that's the view of Argelès-sur-Mer. Voilà, that's Lewis. That's Ocean. That's my husband there, very far away. Voilà, wow, that's the vineyards. Nice place, huh? Ganda. Ganda po dito, ah. Yan, lapit na tayo sa parking. Yan, Balmy. Can buy some wine po. Kasi sila po yung gumagawa ng sarili nilang wine. So, I think it's more parang Musca aperitif wine. Yan. When you go to the chateau, you can, I think they have some free taste. So, to the free yung ano nila, no? Parking free po.